Jangan-jangan itu babinya Pak Yanto. Bukan, Pak RT. Bukan, Pak RT. Lu, Bukan bikin saya, rusuh aja bukan lu. babi saya, Pak RT. Alah, udah Pak Yanto nggak usah ngelak lagi. Kalau emang itu bukan babinya Pak Yanto, kenapa Pak Yanto mesti kabur waktu babinya ketangkep? Nah, Iya, saya lari karena takut kemalaman, Pak RT. Tuh kan bener, nggak ada babi ngepet babi ngepetan. Rafa, Rafa, Rafa. Pak RT itu Rafa, Pak RT. Rafa, Rafa, Rafa. Kali Mami tolongin Rafa. Ini ada babi hitam. Aduh Pak RT, pokoknya saya sekarang harus bertindak. Bu Ranti, jangan gegabah. Babi mah kalau kita gerak langsung cep. Aduh, tapi Pak RT, masa saya mau diem aja ngelihat Rafa mau disuruh sama babi? Ya, kita atur strategi gimana caranya kita bisa nangkep babi. Ya cepetan atuh Pak RT harus bertindak, cepat. Bella, lemparin kainnya ke Hansip. Cepetan. Ya, ya. Cepetan, cepetan. Ini Bang Dak, tangkap. Ya, jangan sampai lepas. Ya, bagus, bagus. Sip. Pegang ujung-ujung kainnya. Udah gitu langsung dikekepin aja babi. Oh iya, tegrep babinya, tegrep aja Hansip, cepetan. Tuh. Jujur aku rawani sama masalah ini. Ayolah, Pak RT, aduh babinya galak banget. Kalau mau jinak mah hayam. Aduh, Pak RT gimana dong, Pak RT cepetan dong. Aduh, iya itu oh, jangan kabur, jangan sampai kabur. Aduh, iya malu ya. Kade, kade, ah. Oh, itu babinya nggak bisa diem, Pak RT. Ya, lesang. Aduh, Ya. RT. Nah, sekarang juga kamu sini kalau berani. Dasar kamu bang. Jangan, Bu Ranti, jangan. Harus lalaunan kalau sama babi mah. Jadi gimana dong, Pak RT? Lihat cara menundukkan babi. Oh, iya, Pak RT. Pak RT, emangnya ini ayam? Biar tenang dulu dia, dia makin panik. Tapi babi itu emang nggak bisa belok jalannya. Kalau Jadi- lari pasti lurus. Iya. Ayo, cepetan Nasiper, jangan sampai kabur. Aduh, Siapa itu? Ada yang lari ke sono tuh. Itu siapa Pak RT yang barusan lewat? Kita kejar. Ayo. Baru anak-anak. Aduh Pak RT, ini gimana dong tuh anak-anak malah ngejar orang itu. Siapa Iya, lagi tuh gimana Teh? sih? Yaudah Pak RT, mendingan sekarang kita kejar aja yuk mereka. Bentar dulu. Sip, pegangin babinya. Jangan sampai lepas ya. Jangan sampai cinlok ya. Ih, Pak RT, ayo buruan. Pak Yanto. Pak Yanto. Pak Yanto. Jangan lari. Wah, jangan-jangan itu babinya Pak Yanto. Bukan, Pak RT. Bukan, Pak RT. Lu, Bukan bikin saya, rusuh aja bukan lu. babi saya, Pak RT. Alah, udah Pak Yanto nggak usah ngelak lagi. Kalau emang itu bukan babinya Pak Yanto, kenapa Pak Yanto mesti kabur waktu babinya ketangkep? Tah, Iya, saya lari karena takut kemalaman, Pak RT. Tuh kan bener, nggak ada babi ngepet babi ngepetan. Pak Yanto, saya mau dengar ceritanya semuanya. Dari awal sampai akhir. Cepetan cerita. Gawat, seteh. Oh, Lepas begitu dulu. ceritanya. Belum nih? Belum cerita. Iya. Lepas dulu. Ntar lu kabur lagi kalau gua lepasin. Iya, Bu Ranti. Pak RT, saya mohon maaf. Saya ngelakuin ini karena ngerjain Mas Tur. Saya sakit hati sama Mas Tur. Waduh. Janji dia mau ngejualin bengkelnya ke gua. Tur, gimana bengkel? Jadi? Maaf ini Bang Yanto, bengkelnya nggak jadi saya jual. Lu nggak usah banyak mikir deh, Tur. Ini bengkel bakal gua bayar mahal. Hah? Sekali lagi nih Pak Yanto ya, bengkel ini tetap nggak saya jual. Kan Bang Yanto udah punya bengkel yang lebih besar daripada ini, ya kan? Mas Tur. Iya, gua itu rencananya mau buka cabang yang lain lagi biar bengkel gua banyak. Jadi makanya gua mau bayar di bengkel lu. Begini ya Bang Yanto, mendingan cari bengkel yang lain deh, jangan bengkel saya. Lu serius nggak mau jual bengkel lu ke gua? Serius lah Bang, Lu nggak nyesel? enggak lah Bang. Jangan nyesel ya. Mau beli aja, maksa tuh orang. Masya Allah. Aduh, pakai acara hujan lagi. Nggak ada berhenti-berhentinya lagi hujan. Ada babi hutan. Wih. Kan bener kan? Wah, ini babi nyasar nih. Kebetulan banget nih. Gua langsung punya ide gara-gara babi. Sekarang nih kampung lagi heboh dan mereka percaya sama babi ngepet. Gosipnya lagi center-centernya tentang babi ngepetnya. Sekalian nih, gua kerjain Mastur. Mastur, lu kena sekarang lagian sih lu. Pakai nolak-nolak tawaran gua. Babi ngepet. Nggak diangkat lagi. Motor hadiah sayembara menangkap babi hitam. Bagi siapapun yang bisa menangkap seekor babi hitam, segera akan mendapatkan hadiah berupa 1 unit sepeda motor. Bang Mastur. Wah, bener-bener kelakuan Mastur. Ngajak ribut malah bikin sayembara lagi. Wah, dia nggak tahu berhadapan sama Yanto. Hah? Gua punya ide. Tuh babi gua kasih makan yang banyak di pinggir jalan, terus dia datang makan sembari ganggu masyarakat. Nah, otomatis cemerlang. Masyarakat pasti ngenebak. Ini adalah babi ngepet yang sesungguhnya. Ah, kena lu Mas Tur. Yanto dilawan. Oh, jadi Pak Yanto berbuat semua ini gara-gara Pak Yanto sakit hati. Terus menyengsarakan warga, begitu? Itu warga saya loh, Iya. Saya RT loh, jenderal di kampung sini. Bener. Ya maaf, Bu Ranti, Pak RT. Saya udah banyak nyusahin orang. Saya nyesel. Saya janji nggak bakal ngulang lagi. Aduh, Pak Yanto masih nggak sadar-sadar juga ya. Udah nyusahin banyak warga, sampai anak-anak juga jadi korban, termasuk anak saya. Eta. Ah, teu boga pikiran. Heeh. Iya, Bu Ranti. Pak RT, sekali lagi saya mohon maaf banget. Saya janji deh nggak bakal ngulang lagi. Bener, janji demi Tuhan. Gini aja Pak Yanto. Pak Yanto harus minta maaf sama Bang Mastur dan juga mengganti rugi semua motor yang sudah dirusak sama si babi itu. Betul, Pak RT. Oh, minta maaf, Nono. Minta maaf, Nono. Ya, sesuai janji tadi kan, kamu kan sudah cerita. Mau saya laporin nih? Jangan, tuh Pak RT kan. Udah gelah mancing-mancing janji. Iya sih. Tur, gua minta maaf ya sama lu ya. Gua udah ngerjain lu, udah ngerugiin masyarakat warga di sini. Ya lu sih janji ke gua mau ngejual nggak jadi ngejual, gua kan kesel. Tapi gua janji deh, gua nggak bakal ngulang lagi. Terus gua bakal ganti rugi semua kerugian masyarakat di sini, termasuk kerugian lu juga. Terus gua juga mau nyumbang onderdil motor, kendaraan ke bengkel lu, terus buat warga-warga di sini. Janji, Tur. Ya nggak apa-apa Bang Yanto. Yang penting Bang Yanto ya harus ngebersihin nama baik saya di kampung ini. Saya tuh sampai dilimparin tomat sama warga sini. Ya gara-gara saya dituduh jadi babi ngepet. Tuh, dengerin tuh. Iya, Tur. Kalau soal ngebersihin nama lu, gua bakal bersihin. Lu tenang aja. Masyarakat bakal tahu gua yang ngerjain itu semuanya. Tapi karena lu udah mau ngemaafin gua mau ngajak kerjasama sama lu kalau lu mau. Ini serius nih Bang Yanto? Ambil aja Bang Iya, Mastur. serius, gua serius. Kira-kira kerjasama apa ya? Ya kerjasamanya di bengkel, kita kan sama-sama punya bengkel. Nah rencana mau ngembangin bengkel lagi biar kita punya banyak cabang. Jadi lu gua ajak, kira-kira lu mau nggak? Hah? Kerjasama? Kalau kayak gitu saya mau Bang Yanto. Serius, Tur, lu mau kerja sama gua? Serius Bang Yanto. Pelukan, ciuman sono, pelukan aja. Tuh, pelukan dong. Ciuman dong, ciuman, ciuman. Enggak, cowok. Oh iya. Makasih Pak RT.